أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Тааланы гьар бир бизге берген ниъматлары саялы. Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизге илму охума имканлыкъ берген саялы. Аллагьу Таала илмуну охумагъа, илмуну гьакъындан тынгламагъа имканлыкъ берген йимик, илмугъа гёре яшамагъа имканлыкъ да берсин, я Аллагь, барыбызгъа да. Биз Абу Шужаъ деп айтагъан китапдан охуп битдик ибадатланы гьакъындан, къулну да, Аллагьны да аралыгъыны гьакъындан охуп битдик. Гьали биз башлайбыз охума къулну башгъа къулларыман аралыкъны ишлерин, ай, муамалат, гьар ишлерин. Биринчи къулларыман аралыкъ юрютеген масъалаланы эсгерегенде, алимлер бары да эсгере савдюгерни. Имам Абу Шужаъ да айта: «كتاب البيوع وغيرها من المعاملات». Олай бёлюк китапда оьзюне савдюгерни гьакъында айтажакъ ва савдюгерден башгъа аралыкъ ишлени гьакъындан айтылынажакъ китап дей. Гьали бугюнгю дарсыбыз бизин уллу болмажакъ, гиччи болажакъ, къысгъача савдюгерни гьакъындан айтылынажакъ. Ондан алда савдюгерни гьакъын биз билме герек зат. Савдюгер деп айтагъан зат гьалал зат. Аллагьу Таала Къуранда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأحل الله البيع». Аллагьу Таала савдюгерни сатмакълыкъны гьалал этген дей. Савдюгер этмек дагъы да суннат бола. Суннат бола, берекетли ишлени бириси де бола. Шо савдюгерге Аллагьу Таала закат да салгъан борч этип, неге тюгюл эсе шо берекетли, хайырлы ишлени бириси экенге. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа бир гезик сорагъан болгъан асгьабалар: «أي كسب أطيب؟» Нечик къазанмакълыкъ таза деген, нечик, къайсы касбу лап да таза деп сорагъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам жавап берген: «عمل الرجل بيده». Адам оьз къолуман ишлеп къазанагъан касбу деген. Оьз къолуман ишлеп къазанагъан касбусу. Оьз къолуман деген зат, адам, буквальный маъна тюгюл муна, янгыз къолларыман деп. Адам оьзюню гьакъылын къоллап яда оьзюню къаркъарасын къоллап къазанмакълыгъы. Булай ятып туруп гелеген акъча тюгюл, адам оьзю тийишли болуп къазангъан акъчасы. Иш этип. «وكل بيع مبرور». Ва гьар савдюгер оьзю мабрур болгъан. Мабрур деген зат не затдыр? Оьзюнде гьилла да ёкъ, ялгъан да ёкъ. Ва шо гюнагь ишлер де болмайгъан. Гюнагь иш бола ярамайгъан савдюгер юрютмек яда риба юрютмек, процентлер этип, яда ярамайгъан затны сатмакъ. Шу зат тюгюл буса, адам савдюгер юрюте буса, сатмагъа ярайгъан зат булан, сатмагъа ярайгъан кюйде, ялгъан да айтмай, герти де айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан лап да таза касбуланы бириси шодур. О саялы савдюгер этмек суннат зат. Савдюгер этеген адам башгъа адамлардан эсе кёп зувап да алып бола. Кёп зувап да алып бола. Савдюгер этеген адам кёп садагъа этип де бола. Башгъалар билмеген кюйде. Мисал учун, бир заман яйылгъан телефонларда бир видео, бирев емишлер сата, мен билеген кюйде. Бир адам гелип сорай огъар гьар бир затны багьасын. О нечакъы аз этип айта. О адам кёп зат алып гете оьзюне. Сонг башгъа адам гелип сорай багьасын, огъар оьзюню багьасын айта. Сонг о сорай: «Сен огъар мунча деп айтдынг, магъа мунча деп айтасан», – деп. Сонг о сатыв этеген адам айта, сатывчу: «О адамны кюю ёкъ, садагъаны къабул этмеге де сюймей о адам. Ай, башгъа адамлагъа гьажатлы болмакълыкъ динде макъталгъан зат тюгюл. Шону сюймей, оьзюню къазангъан затыман яшамагъа сюе шо адам», – деген. «О саялы мен огъар учуз этип айтаман, шо уялмайлы алып болагъан кюйде оьзюне тарыкъ затны», – деген. Гьасили, савдюгер этеген адам шолай яхшылыкълар да этип бола, башгъа тюрлюлерин этип бола. Савдюгер деп айтагъан зат не затдыр? Гьали аль-байъ деп айтагъан сёз араб тилден гелген, араб тилде маънасын, переводуна къарасакъ, о биревге бир зат берип алышдырмакъ. Сен бир зат бересен, о сагъа бир зат къайтарыш эте. Шогъар айта байъ деп араб тилде. Амма тек шариатда не деп айта? فأحسن ما قيل في تعريفه أنه, шо савдюгер деп айтагъан затны определениясына лап да арив айтгъан зат: تمليك عين مالية بمعاوضة بإذن شرعي. Сен башгъа адамгъа мюлк этип бересен бир затны, сагъа малны, бир мал болуп болагъан затны, сагъа къайтарып мал береген саялы. بإذن شرعي, шариат изну берген ерлерде. Яда буса, أو تمليك منفعة مباحة على التأبيد بثمن مالي. Яда буса сен бир затны пайдасын сатасан даимчиликге, шо берген малгъа гёре. Ай гьасили, сен бир зат берип, сен мал алмакъсан шариат ихтияр берген ерлерде. البيوع ثلاثة أشياء. Байълар, савдюгерлер, сатывлар бола уьч тюрлю кюйде. Уьч тюрлю кюйде. Биринчиси, بيع عين مشاهدة فجائز. Гёрюнеген бир затны сатмакъ, гёрюнеген затны сатмакъ къыйырынгда. فجائز, шону ярай сатмагъа. Сени товарынг къыйырынгда, товарынг гёрюнме де гёрюне, гелип бирев алып ала, сен шогъар сатасан, шо ярай. Шону шартлары бар. Гьали къысгъача эсгерип къоябыз. Сен сатагъан зат болмагъа тарыкъ таза, нажас затны сатмагъа ярамай. Сен сатагъан зат болмагъа тарыкъ منتفع به, оьзюнден пайда алып болагъан зат. Пайдасыз затны сатып болмайсан. Пайдасыз затгъа имам Бажури оьзюню гьашиятында гелтире, хомурсгъалар, мисал учун. Хомурсгъаланы сатмагъа ярамай. Гьеч пайда этип болагъан зат тюгюл. Бир пайда алып болагъан зат болмагъа тарыкъ. مقدورا على تسليمه. Сен къолунгдан берип болагъан зат болмагъа тарыкъ. Ёкъ зат, гьали тюзюлме де тюзюлмеген уьйлер сатыла. Ёкъ чу о зат. Берип болмайсан, ачгъычын берип болмайсан уьйню. Гир, яша деп айтып болмайсан. Ёкъ затны сатып болмай. Бар зат болмагъа тарыкъ. Сонг савдюгер болгъанда сёзлер болмагъа тарыкъ, ижаб ва къабул деп айта арапча. Ижаб деп айтагъан зат, мен сагъа сатдым, къабул деп айтагъан, мен къабул этдим. Шо сёзлер де болмагъа тарыкъ байъда. Гьали булай масъала тува, шолай сёзлени айтмай къойса, савдюгер саналамы, саналмаймы? Бизин мазгьабда токъташгъан сёзге гёре шолай савдюгер саналмай. Амма тек кёбюсю алимлер айтгъан гиччи затлар, булай обыденный затлар деп айта олар, орусча айтгъан заманда. Гиччи затлар гьар гюн къолланагъан, экмек алып гелмек, мисал учун, гьар баргъанда айтып турмайсан. Мен сатдым, мен алдым, мен сатдым, мен алдым. Шолай этсе де, санала деп айтгъан алимлер де бар. Санала деп айтгъан алимлер де бар. О саялы гиччи затмыса да, уллу затмыса да, сатамысан да, аламысан да, шо сёзлени къолламакъ яхшы бола, сакълыкъ юрютмеге тарыкъ. Неге тюгюл десе, сен бир сделка этесен, шо сени сделканг бажарылмаса, шариат булан саналмаса, сен оьзюнгки тюгюл малны алгъан боласан. Оьзюнгки тюгюл малны. Мисал учун, гьали сен савдюгер этдинг, бир зат сатдынг, сагъа акъча гелди. Сизин шо савдюгеригиз саналмаса, сен огъар берген зат онуки тюгюл, о сагъа берген акъча сеники тюгюл. Савдюгер саналмаса. Шо гёрюнеген затны, гёрюнеген товарны сатмакъ, шо ярайгъан байълардан. وبيع شيء موصوف في الذمة. Сонг ёкъ зат, сен ону сыфатлайсан, шулай зат, шулай зат деп, في الذمة, борчгъа, борчгъа тюгюл буса да ярай. فجائز, шолай сатыв этмек ярай. Къачан ярай? إذا وجدت الصفة على ما وصف به. Шону сыфатлагъан кюйде буса шо зат. Гьали, мисал учун, мен машин сатаман, мен айтаман, мени булай машиним бар, тюсю булай, мотору булай, ичи булай, бар зат айтаман, алагъан адам гелген заманда мен айтгъан кюйде къыйышмай къалды. Шо сделкабыз уже бузулгъан болду бизин, мен айтгъан кюйде болмаса. А мен сатаман, мисал учун, бузав деп айтайым. Айтаман, гьайван болуп къалсын, 1 йыл бола, тюсю булай, веси примерно булай, гьали магъа сорай, гёрмей адам, ёкъ о зат. Гьали алма сюеген, мен огъар англатма тарыкъман примерно нечик зат экенни. Шо мен айтгъан кюйде буса бар зат. Гьали о гёрмеген кюйде магъа айта, мен алдым шону деп, магъа акъчасын бере. Шо заман шо сделка санала, мен айтгъан кюйде буса. Адам сатагъан зат янгыз оьзюнюкин сатмагъа тарыкъ. Оьзюнюки тюгюл затны адам сатып болмай. Мисал учун, магъа бирев айта, мен сагъа бир жумадан план бережекмен, дей. Магъа план берип де битмеген гьалда, мен о планны уже сатаман. Акъчасын алып сатгъанман, план меники тюгюл де тюгюл гьалда. Шо мен алгъан акъча да магъа ярамай, шо план да шогъар ярамай. Биз шону шариат айтагъан кюйде этмей туруп. Бу экинчи кюю. Шулай этмеге де ярай. Шо ярайгъанлыгъы ялгъан айтмайлы сатмагъа тарыкъ. وبيع عين غائبة. Гьали сатасан ёкъ затны. Шо биринчи алда йимик, гьали сен бир зат сатагъан адамсан, бу сагьат янынгда ёкъ товарынг, гёрсетип болмайсан. Сураты да ёкъ, бир зат да ёкъ. Сен товар, бир зат сатагъан адамсан. لم تشاهد. О гёрме де гёрмеди ону. ولم توصف. Сен сыпатламагъан ону. فلا يجوز. Олай ярамай. Гьали бирев биле, мисал учун, сен машин сатагъан адамсан. Гелип сагъа айта: «Магъа 90 000 манат, мен сенден машин алдым», – деп. Не машин, не тюс, не къайсы йылда, бир затны да сорама да сорамай, сен машин сатагъан адам экенин биле, алып къоя. Шо саналмай. Сорамай туруп, нечикдир, гьар бир затын сыпатламай туруп. Яда сыпатламагъа тарыкъ, яда гёрмеге тарыкъ. Суратындан буса да хотя бы. Дагъы да булай затлар бола. Мисал учун, мен не затны айтайыкъ мисалгъа. Гьайванларны айтып къояйыкъ. Мен гьайванлар сакълайгъан адамман. Мени яныма геле бирев, къарай мени гьайванларыма, гете. Бир йылдан айта магъа: «Шо баягъы шулай гьайван бар эди сенде, шону мен алдым», – дей. Шо яраймы шону сатмагъа, шолай айтгъанда? Ярамай, сыпатламай туруп шогъар. Неге тюгюл эсе, гьайван деп айтагъан зат алышынагъан зат. Алышына о. Мени бир ерде планым бар. Бирев гелип, бир йыл артда къарап гете огъар, бугюн магъа звонить этип айта: «Шо сени планынг мен аламан, алдым», – дей. Шолай сатыв яраймы? Ярай. Неге тюгюл эсе, план алышынмай. О яда оьсмей, яда гиччи болмай, яда арыкъ болмай, яда аврумай. Шо зат ярай. Алышынмайгъан затны бир заман гёрген о, алышынагъан зат тюгюл. Шо затны гьали звонить этип айта: «Шуну аламан мен», – бир заман гёрген затын. Вообще де гёрмеген затын яда гёрмей туруп, яда сыпатламай туруп алып болмай. ويصح, санала, بيع كل طاهر, бар таза затны сатып боласан. Нажас тюгюл, бар затны сатып боласан. منتفع به, оьзю булан пайда алып болагъан. Пайда алып болмайгъан затны сатмагъа ярамай. Сатмагъа да ярамай, алмагъа да ярамай. Пайда этип болмайгъан затны. Гьали мунда Гьашиятул Бажуриде эсгерди къыржанланы гьакъындан. Пайдасы ёкъ къыржанны алмагъа ярамай. Пайдасы ёкъ къыржанны сатмагъа да ярамай тутуп. Сонг жымчыкълар, попугайлар, шоланы клеткагъа тутма яраймы, шоланы сатма яраймы, алма яраймы? Шу Гьашиятул Бажури китапда яза, ярай деп. Башгъа, Гьашиятул Бажури тюгюл, башгъа китапларда бар язылып, шо ярай деп айтып. Мишикни яраймы сакъламагъа? Мишикни ярай сакъламагъа, сен тышгъанлардан сакълама сюемисен, яда просто мишикни аривлюгюне къарама сюемисен, шо да ярай. Шо павлин деп айтагъан жан бар, шону да ярай сакъламагъа, просто шону аривлюгюне къарамакъ учун да. Пайда этмеймисе де, просто аривлюгюне къарамакъ учун, сен шону къарама да къарап, юрегинг ял тапмакълыкъ, о уже пайда. Шо да ярай. А так, вообще бир пайда мунда гелтирген, скорпионну гелтирген, скорпионну сатмагъа ярамай, алмагъа да ярамай. Неге тюгюл эсе, ондан бир пайда этип де болмай адам. Сонг хомурсгъаны мисалгъа гелтирген. Хомурсгъаны сатмагъа да ярамай, хомурсгъаны алмагъа да ярамай. Сонг сюлюклер бола. Сюлюклени сатмагъа да ярай, сюлюклени алмагъа да ярай. Неге тюгюл эсе, олардан пайда бола. И шолай бар затгъа биз сравнивать этмеге тарыкъбыз шону. Шу зат нажасмы, тюгюлмю? Нажас затны сатып болмайсан. Гьали къокъун, башгъа зат, оланы сатып болмай. Сатыв бажарылмай онда. Ону бар оьзюню, гьали биревге берип акъча алагъан кюй ёллары бар. Амма тек сатыв деп айтагъан зат бажарылмай онда. Сатыв деген зат бажарылмай. Оьзюне пайда алып болагъан зат болмагъа тарыкъ, мамлюк. Дагъы сеники де болмагъа тарыкъ. Сеники тюгюл затны сатып болмайсан. Сеники тюгюл затны сатып болмайсан. И дагъы да ёкъ затны сатып да болмайсан. Биз айтылып гетди чи алда. Шо кюйде ёкъ затны сатып болмай. Адам оьзюне алмай туруп, гьали перекупщиклер нечик эте? Бир затны алмагъа къарай, шу затны алгъанча уже сатмагъа клиент къыдыра. Сатагъан клиент уже сёйлешип де битген, оьзю алып да битгенче. Шо зат шариатда саналмай шоланы сделкасы. Шо сделка да гьарам бола, шондан алынгъан акъча да шо сделка янындан, байъ янындан гьарам бола. Шолай деп айта алимлер. О саялы савдюгер юрютеген адамгъа борч бола бар затны билмеге. Гьали Аллагь буюрса, мунда биз айтажакъбыз рибаны гьакъындан, борчну гьакъындан, сонг платный аренда, бесплатный аренда, о затланы гьарисини гьакъындан адам билмесе болмай. Гьали алимлер байъман неге башлай? Неге тюгюл эсе, байъны билмесе ярамай. Савдюгер деген зат айтаман. Савдюгер деп айтагъаны бизде бир зат алып сатмакъгъа айта савдюгер деп. А мунда айтыла, сен сатып алмакъ да, сен сатмакъ да оьзюнгню затынгны. Сатып алагъан затны сатмакъ да айтыла мунда. Сен сатмаймысан, по-любому бир зат сатып аласан сен. Я адам болмай олай, бир зат сатып алмайлы. Сен билмеге тарыкъсан гьар зат нечик этме герегин, шариатгъа къыйышагъан кюйде. Гьали шу, ولا يصح بيع عين نجاسة. Нажас затны сатмагъа ярамай. Эсиртеген затлар бары да нажас. Эсиртеген жидкость бары да нажас. Бары да нажас. Шону гьали, мисал учун, тюкенде бирев шону сата, шо сатагъан адам бир нече гюнагьгъа гире шо ерде. Бир нече гюнагьгъа гире. Оланы лап да уллусу адам Аллагьу Таала рази тюгюл затгъа рази болмакълыкъ. Аллагьу Таала рази тюгюл ер юзюнде фасат яйылмакъгъа, пасатлыкъ яйылмакъгъа, гьарам яйылмакъгъа. Бу адам рази болуп, акъча учун сата ону. Шолар бир гюнагьы. Сонг эсиртеген затны сата, о бирдагъы бир гюнагь. Ярамайгъан кюйде сата, бирдагъы бир гюнагь. О алагъан адам ярамайгъан кюйде ала, оланы савдюгери бажарылмай. Гьарам, о гелеген акъча бир нече яндан гьарам бола. Аллагьу Таала именно шолай гьарам акъча къазанагъанлагъа бек уллу ат билдирген, къоркъув билдирген. Яда бу дюньяда, яда ахыратда шо акъча шолагъа бек уллу зарал этежек. Яда бу дюньяда, яда ахыратда. Бу дюньяда этип къойса, о тынч болажакъ о. Бу дюньяда этип къойса. Шо нажас затман бай деп айтагъан зат савдюгер саналмай, сатыв-алыв вообще саналмай нажас зат булан. Итни сатып да болмай, итни алып да болмай, сатыв-алыв этип. Ит сакъламагъа ярай янгыз гьажатлы адамлар. Гьайван сакълай, яда бир къотанда яшай, бирев гелсе, гетсе, ит гьаплап билдиреген кюйде, къойлары бар, шо къойлагъа бёрю де тиймейген кюйде, яда бир юртну ягъасында яшай, биревлер урлавчу затлар гелип бола, кёп адам ёкъ янына, ит гьаплап билдиреген кюйде адам гелгенни, яда буса бир итни йиберип адамгъа оьзюне кёмеклик этип бола. Гьасили, шолай бир затгъа сакъламагъа тарыкъ. Итни просто ону качать этемен, нетемен деп, ол итни вообще ярамай сакъламагъа. Итлени ябушдурагъан, хоразланы ябушдурагъан, башгъа затлар этеген о адамлагъа Лут пайхаммарны къавумуну хасиятлары деп айта шолар. Лут пайхаммарны къавуму бирде де инсанны къаркъарасында болмагъан хасият болгъан оларда. Къатын къатын булан, эркек эркек булан болгъан хасият олардан чыкъгъан. Шо ит итме ябушдурмакъ, хоразланы ябушдурмакъ, адамланы бир-бирине кисдирмек шолардан гелген зат шо. Шо, не деп айта олагъа? Ну, бары адамдан алышынагъан адамлар шолар. Нормальный адамлар тюгюл. Шолардан гелген хасиятлар. Шоланы да къоймагъа тарыкъ, токътатмагъа тарыкъ, шо да гьарам ишлерден. Итлени ярай сакъламагъа янгыз пайда учун. Пайдасы тарыкъ тюгюл адамлар. Просто абзарда ит болсун, сакъламагъа ярамай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисине гёре, ит бар абзаргъа малайиклер гелмей. Малайиклер гелмесе, Аллагьны рагьмусу гелмей деген зат о. О саялы сакъламагъа тарыкъ. ولا ما لا منفعة فيه. Дагъы да ярамай сатмагъа оьзюню пайдасы ёкъ затны. Муну гьакъында эки керен де айтдыкъ. Гелеген дарсда, Аллагь буюрса, башлажакъбыз рибаны гьакъындан айтмагъа. Риба не затдыр? Риба деп айтагъан зат янгыз процентми, яда башгъа затлар да бармы? Не затда вообще кёп болма ярай, не зат аз болма тарыкъ, нечик этилме тарыкъ риба болмайгъан кюйде сделкаланы? Шо затланы гьакъында, Аллагь буюрса, гелеген дарсда айтажакъбыз. Аллагьу Таала бары адамны савдюгерлерин берекетли этсин, шариатгъа гёре юрютеген, шариатгъа гёре яшама Аллагьу Таала барыбызгъа тавфикъ берсин. Аллагь, الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.